Fulan ne'e komunidade Viqueque bele asesa hikas ponte Buanurak. Ponte Buanurak iha munisípiu Viqueque ne'ebé hetan estragus husi udan ne'ebé akontese iha tinan kotuk hodi difikulta movimentu komunidade husi Viqueque mai Dili, no husi Dili ba Viqueque, tanba ponte refere kotu, nune'e obrigada komunidade tenke hakat mota. Maibé Ministru Obras Públiku Abel Pires deklara, ponte Buanurak ne'e hahú hadi'a ona, no fulan ne'e nia laran komunidade bele liu ona iha ponte refere. Ponte Buanurak ita rezolve tiha ona. Ohin teste ba konstrusaun ponte ne'e ne'e, ita hetan ona rezultadu ne'ebé ke boot liu fali ida ne'ebé mak dezeñu tuir. Entaun, ha'u orienta ona ohin la aban ne'e motór bele liu. Mas ita hein nafatin 28 dias, depois fuisementu ne'e, para depois estrutura ne'e bele metin duni. I ohin dia 13 ona, aban ka bainrua ne'e populasaun bele uza ona ponte ne'e. Reabilitasaun ponte Buanurak responsabiliza husi kompañia internasionál Krikovec Joint Venture. Tuir observasaun GMN iha mota Buanurak semana kotuk, transporte públiku no privadu susar atu ultrapasa mota refere, tanba korrente mota maka'as bainhira tempu udan. Ba komunidade ne'ebé uza transporte atu ultrapasa tenke selu husi dolar 5 to'o dolar 10 kada transporte. Tanba komunidade ne'ebé hela besik ponte refere ajuda manda karreta ne'ebé atu liu, no hulan motorizada hodi bele liu mota refere. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, GMN.